el arreglo personal y tu percepción de ti misma Van van complementando una con la otra. Si tú te arreglas, te vas a sentir bien contigo misma. Y si tú te sientes bien contigo misma, te arreglas. Exacto. ¿Sabes? Exacto. El día que tú amaneces y de que dices de que, güey, me odio hoy, todo me salió mal, no te den ganas de arreglarte, güey. Y por eso la gente dice que, güey, si tienes un mal día, arréglate. Sí. La gente dice, es que estamos aparentando, fingiendo. No, güey, te estás queriendo, te estás dando un motor a ti misma, como un impulso para quererte. Y va así, güey. Te estás dando ese